Aggur yella di tlemmast igenni. Aḍu yettcelwiḍ berra n tudfiwin n tɣerma. Agellid yesnerna irgazen di yal azniq, di yal tiɣilt. Xas akken tugdi yefsi-d rrebg-is ɣef yeẓra yebnan tagelda-ines, d acu, xas akken, ilaq ad d-iban ibedd sdat n widen yebɣan ad yeɣli. "Ini-yi-d a baba, d acu i k-yuɣen deg ufus-inek?" I tenna Zira. Zira d yelli-s n Zeɣrum, tageldunt n wakal iwaɣezniwen. Iger-d Zeɣrum nnehta, iwala yelli-s yezmumeg-as, yenna-yas: "Tacriḥt-agi n weksum i d-yettwakksen deg ufus-inu, teɣli-d di ṭṭrad a yelli." "Ṭṭrad? Acḥal i s-idiri awal-agi?" I as-id-irra tgeldunt. Yezmumeg ugellid, yessers afus-is ɣef uqerruy n yelli-s. "D tidet a tamelḥant-inu, ṭṭrad ur d-yettawi ara ayen yelhan." Yekcem-d yiwen userdas ɣer tzeqqa, yenna-yas: "Mass agellid, yewweḍ-d wukric, atan a yettarju berra." Yenna-yas ugellid: "Ini-as ad d-yekcem. Ruḥ kemm a yelli, d lawan ad tegneḍ. Nekk tella temsalt ilaq ad tt-fruɣ." Tekna tgeldunt zdat n baba-s, tekka tudift ɣer berra. Ikcem-d wukric, aneɣlaf ineɣlafen di tmura iwaɣezniwen, afus ayeffus ugellid. "Mass agellid," i yenna uneɣlaf yeknan zdat n Zeɣrum. "Sel-iyi-d a ukric. Ilaq ad truḥeḍ ɣer umaraz akken ad teẓreḍ mmi-s n Mass Akalen," i yenna ugellid. "Ad t-waliɣ," i as-id-yerra uneɣlaf. Ikker-d Zeɣrum si tesɣimt-ines, yerra ifassen-is ɣer deffir, yelḥa kra isurifen, sakin ibedd cwiṭ, akken ad d-yezzi tikkelt nniḍen ɣer uneɣlaf, u ad yaẓ ɣer ɣur-s. "Sel-iyi-d, ayen ara k-id-iniɣ ilaq ad t-txedmeḍ s war ilem bucuḍ. Bɣiɣ-k ad temmeslayeḍ kečč akked mmi-s n Mass Akalen. Bɣiɣ ad teẓreḍ tidet n temsalt, bɣiɣ ad waliɣ d acu ara yeǧǧen ageldun ad yeɣli gar ifassen n Hacil. Ilaq ad d-tcerweḍ awal gar tacciwin n tsusmi-w." Yekna uneɣlaf, yenna: "Yerbeḥ a mass-inu." Lewhi n wewjim, lefjer asemmaḍ, akud-nni yezwaren tallit n yiṭij. "Heggi iman-ik, ata yerza-d fell-aneɣ Mass Aneɣlaf, wakric," i yenna userdas yettasten tudift i umaraz i umeddakel-ines. Ur d-yefki ara awal. Iwweḍ-d uneɣlaf sdat-nsen, bedden iserdasen sdat-s. "Mass Aneɣlaf ameqqran, anda illa mmi-s Mass Akalen?" i d-yerra ukric. Dɣa kecmen ɣer umaraz, aneɣlaf iruḥ ɣer yiwet akken n tzeqqa, yeqqim dinna, yettarju ad as-d-awin Uzmir. Kecmen-d iserdasen ɣer ugeldun yellan yurez, ɣummen aqerruy-is s tbeḥnuqt, rnan qqnen-as imeqyasen n wuzzal seg iḍarren akked ifassen, lḥan kra isurrifen iberdan udyiqen umaraz, di taggara, wwḍen ɣer tzeqqa-nni, kecmen, rnan sɣimen ɣer uneɣlaf yellan yeṭṭafar-it s wallen. "Amek a Mass Ageldun, ara ttwaliɣ d akken tzemreḍ i usemmiḍ d laẓ?" i yenna wukric. "Asemmiḍ? Laẓ?" Yerra-d wukric s taḍsa. "Ayen akka ɣef i tettmeslayeḍ ur t-ssineɣ, ur ttḥulfuɣ s-yes." Iserdasen yellan di tzeqqa, wa yettwali, wa yewhem deg ugeldun yettmeslayen s tebɣest xas akken yella yurez. "Ini-d tura ay Uzmir, d acu i k-yessawḍen ɣer teswiɛt-agi?" i d as-yenna wukric. "Tamezwarut, nekk d ageldun, mmi-s ugellid. Nekk ur lliɣ ara d amekraḍ neɣ d aɣewwaw n akken ad ɣumment wallen-iw." Imuqel-it uneɣlaf s leɛqel, iwehha iserdasen-is akken ad as-kksen aɣummu. Mlalent wallen ugeldun akked tid uneɣlaf, iwala ukric timest akked tezmert ur nfennu deg-sent. Iwala d akken ilemẓi-agi yellan sdat-s ur illi d menwala. "I tura ad d-tebduḍ ameslay, Yenna uneɣlaf s uzmumeg i d-yesnulfa imiren. Iɛedda Wuzmir yesčenčen deg imeqyasen-nni iḍarren-is akked ifassen-is. Ala, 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 dagi ur nezmir ara, i yenna uneɣlaf s teḍsa. Amek i tebɣiḍ ad nekkes turza ɣef ifassen-ik? I d-yerna uneɣlaf ameslay. Wuzmir ur d-yenni awal, yeqqim kan yettwali s tsusmi. Cwiṭ acemma, yezzi s wudem-is, iwala iserdasen-is yezzin ɣef uzelmaḍ akked uyeffus, zdat-s akked sdeffir-s daɣen. Iserdasen zzin-ak si yal tama. D acu ara tagadeḍ? I yenna Wuzmir s uzmumeg. Ukric iɣeẓẓa acenfir-ines seg wayen i d-yeqqar ugeldun. D acu i tebɣiḍ akka ad txedmeḍ a mmi-s Mass Akalen? Atan la tesrusuyeḍ tinzarin-nneɣ deg waluḍ, i yenna uneɣlaf deg wul-is. Yezmumeg Wekric, dɣa iwehha iserdasen akken ad as-kksen turza-ines. Di tazwara kukran. D acu kan, xas akken uɣen awal ineɣlafen, kksen cckal ɣef ugeldun Uzmir. Yuzzel wawal gar medden, tiɣermiwin n tgelda slant akka s wacu ara yeḍrun. Uzmir, mmi-s n Mass Akalen, mmi-s n Ilelli, atan gar ifassen n Zeɣrum. Imɣaren cfan ɣef Ihucar, cfan daɣen ɣef iseggasen-nni iberkanen yeččuren d isuɣan akked imeṭṭawen. Ulac win i iḥemmlen ṭṭrad. D acu, d acu iseɣ ɣer tgeldiwin imaziɣen d ayen ur nezmir ad yettwattu neɣ ad yettwexxar fell-as. Argaz yeɣlin, ad d-yekker wayeḍ deffir-s. Ɛemdent tudrin ad ttwagezment wala ad knunt sdat ucangu.